तो प्रांसी फेरंग के अभी तुम तुम्हारा ना केरो पेपर पिगलो अथि दा चैनल दो पिगयो लसे बांग फुटिन आ प्रोप्राइटर तुम हेम फुटम फंदमी निलिहिन पेन किवांग पोट पिनी नाले तुम दांग नगमरी पोन पोट नाले तुम भाना केरो पेपर पिगलो निले तुम नाले तुम भान जसमेट की फानांग को केला पुहेन लो निले तुम APHLC नॉन लॉम सोशल मीडिया लोंग तमे लपेन लाम बेन तमे लपुसन का चपांग जार दुपी खंजांग लो लसे लसो पुथाक रात मा कंफ्यूजन का विद्या जे फान मते कमांग हुए दे जे फान से नाले तुम फान जसमेट नंग फाइग लो पिनी बांके लासी नॉन लॉम लॉन्ग वॉक पुदी अकेंग बेन के दाम तुम जसमेट APHLC along alangli spokesperson lo alangli ang tong inti lasi alangli nilitum central committee a president lo kaya sar jai ka third pen tame anisi press media thengno social media long tame peklang lo je labangso a program a schedule ke deng bangke lake APHLC central committee pen chingwai sar pen le ke deng pon kali laso posi nilitum tame ladak LA hoipen pini labangso pherang ke ame phapom datpo lasi nili lam thening je prang inu pe inu pachini datpo lapu adar ke do bangka langli Anthony Bongrum lo alangli ke damtang anam lang pi constituency pen alangli candidate lo lapen non secretary president bom lapen nilidum ke do bangke alangli Pranjal Khro lo lake Bokajan LAC long alangli secretary lo lapen lapu niliar vi ke do bangke kache BP alangli Bokajan women wing long APHLC LAC lo Bokajan LAC lo alangli secretary in charge lo lapen lapu adar ke do bangke Hondor Tokbi alangli nili belong general secretary lo constituency lapen do lang sedani li pichinia dedapo laso posi nilitum jasmet pinia bangke rada tom phani si klar dak isia message ki pi phans nilitum nang hang lo lasi ilitum chini asong tilong tame itum school edun sitame itum lapen itum ason sports long tame itum abidisa doji baile tum aphanang ke guide tum doji lapen ang thanang ke nang ke mum tum doji lasinon party long tame song long tame highest level decision making pulotangte central committee hanlo lapen central committee long ke amoyar bungke president hanlo president lapen general secretary lo laso posi central committee pen ajat alam akam ajam damen iltuman ke claim ke damjia puthak chingwai sar pen ave pulotangte nilitum bangke dengdung thek thedat po Bokajane ali sipen ke lahelo nalitum ban pachini athema komarne abangfu non intia sang ho claim lo mo komarne aning hang chak bang aling komarne amuni ta claim thek po party lo ba komarne next time bangke komarne abang phidame ba bang phudame claim jam po lasong claim jam dam jam lo pulotangte isi party long isia discipline si maintain that po lapen monon phi party phan isia ke no dak laposon ang thek dokok jiba party phan kaheno ji aposon changes dokogi lasi nilitum highest level body decision making ke central pen hello posi central committee pen kopima nilitum phanang ke thanang ke mum banang ke jateng si nilitum ke produin thek choji pusi rabatom phan pini bang ke ladak pen pachinilo laheno nalitum banang ke pa ese alanghe alanghe tulna longbok kidam ke APHLC central committee pele chingwai sar pele gide gani lagadi pulote alanghe tun ke la longbok kidam biname tun APHLC aso phane kan hokma mate alle ma mate kar bengora kan hokma mate alle lapen akana hok wangwe prang isia point li ningje thudat po ki pakla thule thol pherang ke tum bantame athima non alangli nangke play ke lake president a role sinang play wrong for example de alangli non highest level body decision making bulotangte president hello matidi lasi president pen hukum thothe aprang jong si pine claim that bulotangte lake president a role sinang play de lo president a teng si alangli ke kam nang claim that lo la hen lo lapen alangli kipu APHLC pen COA ba APHLC pen chujeng ba jit ami tum thang mane ka COA tabe la pen thang against tabe pusidame isi kladak pen nilitum ke thegnam long bangkal halo alang li bangke non bangke alam pen aparte akam si claim thurong asi lason ke claim ke daje phan Bokajan LAC andar ladak 6 constituency do posi ka president a secretary tum tame la poson ke claim dun de je phansi nilihin betame puthot CCR level office bearers tumaran tame nili pachini pon thule thotlo
Tante non bangke la tum non la do or die long back to justice so keng nam dan ke song bangke ni jangkar bi anglong na tuke petang pon abe usi alang tum kenangan sosial media long talang tu pon lo tang aku hapuna patang dat pen tu nihan karbing long anak tu tame alang itu non napang ceng bom lo nali tum laku central committee kan ke thang concern of pin na selang tum so aja mek bangke deng kon bom lo suai fit tame na tum press meet tame patumi apoi tame dipel itu tum pon lo people sialang tum la so butak pot alang tum continue to boy lo tum ington pon piten lo la ke mane kapin khadun thek do kapin khadun bang do ko ka thek ko ba jongjung aning ge hang penta thek ko la bang ge aning ar lo kupitong kama thane muni le tum phan ke ili tum chini la bon edet mati di la se kupia planning dong ge do ne alang le kupia kama thapen dong ge claim lo ne mate kupi ne la bang ne le tum chini do ne edet lo sitame officially pe na bang ke ni le tum ke deng du no da ko la hen lo klar da pe na bang ke la pen isi mone to man ke arona teng ban ke wangri puge puno da ke pot banganing hang lo ko an level to up to mane kona kilometer si dami ma ba ko puan se ke pale dami ma ne tum bang ke constitutionally indian constitution me le lang nam sta freedom of movement ko ko si wangri puge puno dai bang ko an this how long it will take they will go as per their own wish lal hen tum bang ke asi sitamen il tum bang ke officially bang ke nile tum bang alang tum ke claim isu mesen no mene sitame isia disiplin no kok posi nile tum bangke la bangke officially bangke ni tum deng dun thek det posi nang le tum bantame pachini thule tholo tante la bang so long bak to justice kana jong la pete ki biasun pan voter list meaning thanun ji man constitutional validity lang namang constitutional tengpen kidam tang ni history si than chompo song atum de first itum song alam si thanamang UPDS pen chenglok KNLF KPF lapen non KPLT ni PDC ke lapen lasonda taksi UPLA to kado kawi arm struggle tai tum theklong lo laso arm struggle pinangan kache song pen hempre ka farman edet elong ri chelai kom nang pu labang so a farman pen kache song pen muni tum apranda dam piglu tang de tum pini methang charju sina bai tum karbi anglong along kopi si tum kichun ma kopi si ke long ma di ili tum jakong si chehang bom titilo setame labang som ajak kong chehang hele kaman pe tum ka che song along bangke government of India lapena some government tum bangke jakong nang ki piji along bangke instead of giving more power they cut the power what already it has been enshrined in the constitution play tum purama constitution long ke dotang hormu bangsi nang thanun petitli government of India tum lasi lata itum practical itum theglong edlo de non MOS latest ata itum KPLT tumen kache sign song trok tumen kache sign dai itum theglong elo lasi itum han ali do edetlo lapen kidam tang nilitum kache song hot song ko rapli kache song hot reng ang jang pan itum che song don lo a case tame achuneng si ke jolang February chiklu nilitum arleng pan ta kong long lo lapen e pe ri che plok et pen nilitum ka therak chi bat kok pen e donerap e pai putuman bi kok pen itum che song lo setame labangso ka che song along karbiang long sot kali asam arlu anta huplub lo lapen legislative assembly asam arlu anda me labangso alama bangai che thanang kok lo ke che tum ban voter list thanang ji polam bangai setame labangso ka che song long isia keng kam ki chun bangke lahan lo je nile tum phan high court along tum lam hoi ki pidam pen tum PIL ki pidam pen labangso action ke long pen court award dik long lo PIL lapen halabangso court award dik ke kopilo ke puke the honorable Guwahati High Court has directed the Karbi Anglong Autonomous Council to frame rules to seda keto voter list ka silam aja kong ke council atum si dulu pusi Guwahati High Court penta man ke do man kang tu High Court penta me pachini lu tangte pini ani kopia pot chun chede tuliram rong hang halabangso da langli CM lu lapen pini le thota congress ho dang hala sohut lapen non le thota langli BJP hota CM che chaman lo tangte people lok un edat ke claim ke edat ke lahan lo mati lasi constitution long ke na hoka tokte je reng ang jang men si che song lo te tum voter list thanun po puta tokte lapen ekeng pen dam mare pen dame itum voter list thanun po puta na hoka tokte sitame democratically constitutionally a validity litum lang dam na konjima alang sobutak isi lo isi bangke alang tu
claim kita cok ci usi central committee pen ke bundo pen kita an terang ke mata ni lo pulo te nang le tum central committee la pen LA tum pen alang tum action and high ma NG ma langsung ham bakar तो प्रांसी AB बोलम का बिलो AB के प्रेसिडेंट जोंग सी दोकोकलांग पुलो तंग ते AB के क्वेश्चन दस नो दे राइस आ क्वेश्चन मसे अभी देलो लगे सार चलो दे लापे तुम मथादम नंग कारबिया तुम हुर सी चिकाक जाम लो दे रीजनल आजा कोंग बॉब देलो नेशनल पार्टी वांग पनेल तुम अफान एकदम थांग आके मियासन दा अभी देलो लापे ना पोत इली तुम डेट वीरबम लो हाला बांगसो क्राइसिस उत को मत लो तुम हना रोना लाम नंग थान के हाला बांगसिल तुम नॉन इतुम मुंथिबेन इली तुम लांग नंग कोकु हाला बांगसो हो 6 शेड्यूल मते कॉन्स्टिट्यूशन अलाम नंग थान मजुक तबे नेली नोट विटनेस लो सारजाय का थार लो नेली हाला बांगसो हो 2012 अनिंका नेली ग्रेजुएट टांगलो दिफु गवर्नमेंट कॉलेज में ला सोफी 2012 अनिंका नेली लो चार्ली तंग दाग दिफु लो कॉलेज में 2015 अनिंका नेली टांगलो नेली टांग डेट पेन अलांगली लोंग alangli lo ke tok isia chat do labang so aprang ke lo thui so pinchong chelang livler song se tok bong labang so 6 do lalam inglong aso tama jak kong ka do ka ve aputhak tok chirpen amasila anake mia pot po masi alangli long nili juidam alang po personally ki juidam pen selangli chingki che thana masi karbi inglong aso tam hanlason aron do ko lasi lake nili me thang mata hakhilo labang ke halabang so 6 do lalam majuk tang than bang we lapen constitution alam majuk tanang than bang ave posi neli jungjung lapen alangli phan sarjai kathar phan anninga ching samate constitution ke alangli pen sinang than lo pinyani neli tum anta student lang pole ma than nangli tum ta banili sitame thek o tai po mene komani bang re o tai po mene sitame through alangli pen si pin neli tum platform status tame neli tum ke long dun lo posi ikuru phan ke tum ke jong he sita chitur no lo lapen ikuru alam ke tum ke chewar no lo ikuru alam jong si tum ka chewar ka chitur lo pote lake ahir juno ka chahang lo pusi nilihin pen tame paklar pulo jong he sita tum ikuru phan ke chitur no lo lage sarjai ka thar bangge lapen nili jungjung tame alangli che the dutti ka bangke alangli longsi ar japun tipo lapen nili tum do an tame alangli longsi chirakun lapen isi abangge nili setting ni thudet lo ho mopen alapu langli kar juga isi aku sono bang akan hok di election hedi action mopen nili paklar elo lake action ke central si bang en po bang sar ajan mon sitame ko PCNG ma bang sar central level tum si en po nili ke on behalf of LA PNCP ni bangka amai pu bina kosin nang represent lo LA PNC neli nang than nang pachini don altom pan la se election alam bang lo pulo tang de lalo mopen akanahok dui ma ave ma de la se akanahok duji ma ave ma bangke lake mathana ko pura tumta Komar Ali dar sabang Komar abang pu se hok claim ji ma Komar abang atum se hok claim ma hala bangke munthidang ko posini li ki jong dam de athema non kachesong wur lo pomasi lahen lo hok lempu putai tum tindam nu lapen latum ke England opose kachesong latum kali lo putate itum punam nu lasi lake apor sinang than po lapen kado ka ve itum rat tum jong si munthi dun pen ing tak dun ni pen lang dun bomo kengkam hedi kengkam lang dun bomo ke claim ke dam me heno lake rat arideng si dolo lapen rat atum si decision en po lake lake neli tum bangge thangda puno dai democratic country posi dimos kratos hutangde lage people's power posi rada tum long saja kong do posi lake rara rideng sidolo sitame ke lang dunai ke pangching dunai ka chini nai bangke akenong sop posi nilihin pen bangke ki paklar dun thu lain